Arkadaşlar merhaba. Bakalım Arden bugün bize hangi arabasını gösterecek? Yeni bir video hatta bu. Ta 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 tam. Arden'in kırmızı akülü arabası. Ve Arden Bey şoför olarak arabasına bindi. Evet Arden, hadi bakalım onunla nereye gideceksin? Arden, gaza mı basıyorsun? Vay canına. Hadi bakalım Arden, iyi yolculuklar. Arden kırmızı akülü arabasıyla bakalım nereye gidecek? Arden, bizi gezmeye götürür müsün arabanla? Oradan geçebilecek misin çarpmadan? Evet, şimdi geri gidiyor. Arden arabasını ayarlayacak ve sonra da oradan bakalım geçebilecek mi Arden? Geçerim ya. Çok... Geçebilir misin Arden? Hadi bakalım, şimdi geri gidiyor. Evet, arabasını ayarlıyor şu an Arden. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Bakalım Arden ne taraftan geçecek? Evet, bu taraftan mı? Bu taraf, soldan mı geçeceksin Arden? Orası dar mı peki? Oradan geç bakalım. Evet arkadaşlar, Arden şimdi arabasını düzeltiyor ve geçecek. Bravo. Eyvah, orada bir bisiklet var. Arden, sakın bisiklete çarpma, tamam mı? Bisiklete çarpmadan geç Arden. Bravo sana. Bakalım geri geldi. Acaba sehpaya değecek mi? Evet, Arden değmeden geçti. Evet Ardencim, nereye gidiyorsun şimdi? Bizi nerede gezdireceksin Arden? Arden geri, bir sağa bir sola yapıyor. Bravo Arden. Arden, geri gitmek için ne yapıyorsun? Vitesi arkaya atıyorum. Vitesi arkaya attığın zaman geri, ileri attığı zaman da ileri gidiyor Arden. Evet, hadi bakalım. Anne, tamir getirmeyi unuttuk. Tamam, birazdan. Belki araban arızalanırsa tamir de ederiz, olur mu? Şu an tamirlik bir durum yok. Evet Arden. Hadi bakalım, bize bir o zaman ne yapalım? Evde tur atalım. Evde tur atmaya hazır mıyız arkadaşlar? Vay canına. Arden hızlandı. Arden, sanki çok hızlı gidiyorsun. Arden hızlı gitmeye başladı. Evet, devam et Arden. Efendim? Evet, devam et bakalım. Bravo. Şimdi sağa dönüyor Arden. Arabasını tekrar ayarlıyor. Arden, akülü arabasının arka ışıkları yandı. Ya çok güzel, onları kapatma. Bence açık dursun Arden. Açık daha güzel oldu. Önde de farları. Eyvah, biz farları kapatmayı... Hayır, yanlış oldu. Açmayı unutmuştuk. Evet şoför bey, arabanızın lütfen farlarını açar mısınız? Belki karanlık yere gidebiliriz. Orada önümüzü görmemiz için farlarımızın açık olması gerekiyor. Aç bakalım. Evet. Bakın. Dolaba yansıyor ışıkları. Arden, açar mısın ışıklarını lütfen? Daha güzel gözüküyor araban. Evet, hadi bakalım gidiyoruz şimdi. Arden, antreden gidebilirsin ileriye doğru. Evet, Arden gidiyor şimdi. Yolculuğumuz başladı. Evet, ışıklarımız yanarak gidiyoruz. Durmadan gidebilirsin anneciğim. Çok hızlı gitmeden, durmadan ileriye kadar gidebilirsin. Kapının oraya kadar gidebilirsin. Orada mı duracaksın öyle? Bence ne yapalım biliyor musun? Oraya kadar gidip odağından tamir setini alıp gelelim. Belki arabamızın tamire ihtiyacı olabilir. Ne dersin Arden? Arabanın tekerini yaptırmaya gidiyorum. Arabanın tekerini, evet. Şimdi az ileride oto tamirci varmış. Arden arabasının tekerini orada yaptıracak. Ne oldu öyle? Değişik bir ses çıktı. Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Motoru mu bozuldu? O zaman motorunu bir de onun... Altındaki şeyi yaptırırız. Tamam, hadi bakalım. İlerliyoruz. Evet, devam et Arden. Yaklaştık. Tamirciye çok az kaldı. Az kaldı. Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz. Çünkü akülü arabalarla çok hızlı gidilmez değil mi Arden? Kaza yapabiliriz. Hızlı araba kullanmak çok tehlikeli. Şimdi inme sırası geldi. Evet, inme sırası geldi. Şimdi Arden ne yapacak biliyor musunuz? Bence odana götürmeyelim onu. Bu arada kalsın, burada tamir edebilirsin. İstersen. Olur mu? Şöyle yapalım. Vay canına Arden. Onu nasıl çevirdin sen öyle ya? Ağır değil mi o araba? Evet. Aa, koltuğu da çıktı. Arkadaşlar Arden koltuğunu söktü. Işıkları da kapattı. Bakalım şimdi bize ne getirecek Arden? Çok heyecanlıyım. Acaba Arden odasından bize ne getirecek? Aa, bir oto tamir seti. Bakalım. Ama içindeki tamir aletleri çalınmış. Hayır, içinde. Onu kaldır. Onu kaldır. Bak, bütün malzemeler onun içinde. Kırık. Hayır, kırık değil anneciğim. Parçaları ayrılmış sadece. Onları yaparız, tekrar yerleştiririz. Evet, bakalım şimdi buradan. Şeyleri nerede oldu? Anneciğim içinde gel. İçinde hepsi. Bak burada. Bunları Evet, çıkar tamir bakalım. aletleriyle yapacağız. Tamam. Evet, tamir aletlerini çıkartıyor şu an Arden. Evet, usta hazır mısın? Şimdi neyi tamir edeceksin? Koltuğun altında akü var orada. Arabanın aküsünü mü tamir ediyorsun? Evet, Arden arabanın aküsünü tamir ediyor. Ve şimdi bakalım ne yapıyor Arden? Arden, bize de yaptığın şeyleri anlatır mısın? Biz de öğrenelim. Keçle vurdum, üstümde bir leke kalmış, o yüzden böyle gidiyorum. Öyle mi? Orası arabanın motoru mu acaba? Evet, biliyorum. Vay canına. Bakalım Arden şimdi hangi tamir malzemesini kullanacak? Hemen bakıyoruz. Bakalım ne yapıyor orada? Şuna bakın arkadaşlar. Bunlar arabanın aküsü. Ve Arden bunları tamir ediyor. Bravo Arden Usta ya. Bitti araba. Bitti mi tamiri? Evet. Evet, şimdi koltuğunu Bitti ya. sonunda bitti mi? Geri artık gideceğiz. Geri mi gideceğiz? Vay canına. Şimdi yapamıyoruz. Tamam, şimdi tekrar geri arabayı aldığımız noktaya gidiyoruz. Hazır mısınız? Wow, hadi bakalım. Biraz yavaş gidelim. Koltuğun tam yerleşmedi mi acaba? İstersen bir kontrol edebilirsin. Bir kontrol edeceğim tabii. Evet, et bakalım. Şimdi Arden Korna koltuğu tam oturmamış sanırım. Onu tamir ediyor. Evet, et bakalım Arden. Onların oradaki vidaları yok Arden. Orada vidaları olması gerekiyordu. O yüzden içeri Evet, o yüzden hareket ediyor. Çok tehlikeli. Onların o vidalarını bulmamız gerekiyor. Ama artık ben yaptım, gerekiyor. Öyle mi? Peki. Geri. Evet, gidiyoruz. Geri gidiyoruz arkadaşlar. Arkama bakayım mı? Diğeri çarptı. Evet, arkamıza aynalarından da bakabilirsin. Arkamızı ne yapıyoruz? Aynalarımızdan kontrol ediyoruz, değil mi? Bakaya bakaya. Araba kullanırken kafamızı arkaya çevirmiyoruz. Ne yapayım? Aynadan gözükmüyor. Ama şimdi bu oyuncak araba olduğu için öyle bakabilirsin. Ama normalde araba kullanırken arkaya bakarken asla kafamızı çevirmiyoruz. Evet. Evet, bence de aynayı da kırmayalım yani çarpıp. Şimdi ilerliyoruz. Evet, çok güzel gidiyorsun Arden. Arden bence ehliyeti hak etti. Ay, Arden çarpıyordun. Son anda kurtardın. Gördün mü?
Son anda kurtardın. Arkanda ayna var. Dikkat et aynaya. Evet, aynaya çarpma, olur mu? Anneciğim yaklaştın. Aynaya yaklaştın. Evet, çok ilerleme bence. Evet. Şimdi öyle yapıyorum. Şimdi nereye döneceksin? Ne tarafa gidiyorsun? Tamam. Arkana dikkat et, tamam mı? Arkanı kontrol etmeyi unutma. Evet, Arden ne yapıyor? Şimdi arabasını ayarlamaya çalışıyor. Ne tarafa gideceksin Arden? Mutfağa girmeye çalışıyorum. Mutfağa girmeye çalışıyor. Ama aynamıza aman Arden dikkat et, çok yaklaştın. Arden aynaya çok yaklaştın. Aa, Evet, ne oldu? Şarjı mı bitti? hayır, gitmiyor. Basıyor musun gaza? Bastı.